Hello guys and welcome back to my another video. To moi bi hope kuri ase apni khan bi sob bhal thako koina. To aji to iman bhal din ase, Isor ke thanks dibo. Aro first of all, moi aji etu video kile banai ase, apni khan bi jani thako, thumbnail aro caption ke dikha nisna. One of our brother from my village, etu to moikhan la busti ase, Wangsi busti to. Tai ena kam kuribole Kerala ke ena jai ja time te, tai jua kali ase, hoile bi moi late hoise. Moi ke to khobor to aji paise, etu karne moi olop late kuri dise, jua kali la khobor ase etu to. Tai Kerala ke ena kam kuribole ja to, tai railway track to etu cross kura time te, tai ke unfortunately tai la luck biya din tai ke ena log pai na to train pai ena tai ke ena kiba accident train lo de train pai tai ke ena mari dina to tai ita to Kerala la ekta hospital, moi etu khan to huda nai, tahan ke bi moi bi iman kiba urgent ke video banai ase na etu. Ena happen hoina to Kerala la hospital ke ena tai to admit kuri na ase. To tai to critical condition ke ase. To tai la to right hand aro right leg na etu kam na kuri hoise. Ita to video ena hoile bi ekta banai dibi koina moi la ekta chutu baba ba moi ke ena pathai dise tai. To moi tahan la QR code khan aro etu GPay number khan to pura moi screen ke di dibo apni khan ke. To apni khan bhai ena support kuri dibi aro tahan la family karne bi aro tai karne bi tahan la prayer bai modot kuri dibi de koina etu bi janai di ase aro ase ki apni khan ba ena tahan ke bi ena support kuri dibo koina 1 toka 2 toka hoile bi moikhan ba ena jama kurina ena dukh pa time te ro moikhan la situation bi abo pare. To ena time ke ena ekjon ekjon ke modot kurina ena modot kuri dibo koina moi bi moi la mon ba hope kuri ase. Moi etu hope kurina apni khan la prayer bai bhal hui jabo koina apni khan prayer ke bi ena tahan ke etu kokai ke bi modot kuri dibi de koina etu bi janai di ase. To aji la video tu etu hi thakise. To moi etu tahan la kiba contact khan sob detail ba tai ke tate di dibo aro tahan bi moi napungji na bi thakbo pare moi khota koa. To etu khan bi apni khan sai lobi, tahan ba sob kitab ke olai na ase de. To moi yate hali di. To guys, bye bye.